Ati burya ku isi ngo nta na kimwe kitazoshika ku mugaragaro. Mbwira ndakubwire ngo ukuri kuzogera ahabona, ngo ibyiza byawe byose ukora bizoshigwa ahabona, ngo ibibi byawe byose ukora bizoshigwa ahabona. Si jewe ndabivuze, ngo vyaranditswe. Ino munsi tugiye kuyaga ngo nivyo ndabonye, ndabona atinze. Mwiriwe, mwakeye, karibu kuri Dieudonné ND. Akazina banyitwa Nijimbere Dieudonné. Ntibibagire kugira like, subscribe, comment. Ino munsi n'akavideo gato, ngiye kuyaga ku bintu biriko biraba. Ndibaza uramaze kubibona. Gani sinzi ko wabibonye nkuko nanje ndabibonye, nkuko abandi bantu benshi bariko barabibona, bariko barabivugako. Hariho ibintu vyabaye bitangaje ku bantu b'abakristo, ku bantu bakurikira Imana, ku bantu bazi Imana ico arico. Rero ivyo bintu vyabaye si ibindi n'ibindi, ni ibinyene ngomba mvugeko. Uriko uraraba iyi pica, hariho abantu batayizi iyi pica kubera se abantu benshi bamaze kuyibona. Iyo pica ni interpretation, isiguraho ni igicapo bakoze kivuga urya munsi wa nyuma aho Yesu yasangira n'intumwa ziwe. Rero iyo pica yacowe n'umuntu yitwa Leonardo da Vinci. Ni umuntu yari afise ubwenge, yari aciye ubwenge mu bintu vyo gucapa, maze no mu bindi bintu nyene bijanye no guteza imbere, gukora, gukorera. Urumva ni pica bahaye agaciro kugeza ubu. Iyo pica ni pica irepresentinga ikintu ku mukristo ashobora gutahura. Rero ibintu vyabaye kuri Olympic imbere y'isi yose, burya n'Uburundi bwarimwo. Nande narabonye inuzenya idarapo ry'Uburundi. Mugani sinzi ingene biriko biragenda, ko bakinye, aho ko bariko barakina, aho ko bazocinda, ko bazogira, naho ko vyaheze sinzi. Mugani ukwiye ugomba urashobora kubikurikirana, hanyuma ukazoraba ngene Uburundi bugira, aho Uburundi nyaba bwaravuyemo sinzi. Uburundi buzogera igihe bucinda igikombe c'isi yose c'umupira. Uburundi buriko buragera kure kure kure, kandi ni vyiza kubera n'ubu n'icano niyo gukundisha Abarundi baribo bose mu mahanga, Amerika, Australia, Canada, mu Burundi, gukundana aho turi hose. Ego, Uburundi imbere, iterambere imbere, vyose imbere, Imana tuyishira imbere. Hanyuma rero ivyabaye muri Olympic muri Paris 2024, hingana kwereka iyi video. Iyi video urabona iyi ceremony bagira ni yo kugurura ivyo bikino bigiye kuba muri ntuzenya 2014, uku niko bavyerekanye. Hanyuma muri 2024 je sinzi ko baba bagomba abantu bagumuke, sinzi ko baba nyene bagomba ko abantu babone yuko burya twebwe Imana yanyu ntayo twemera, turashobora gukora ivyo ari vyo byose. Kubera hari umuntu yavuze ngo ati burya ngo Abisilamu barafise icubahiro, aho bara ishengero, aho idini ryabo ni idini rigira ku mategeko. Urumva nta bantu bari bo bose bo mw'isi nzima bashobora kuza barakina, aho baratwenga, aho baragira utuntu nyene tujanye n'amadini yabo, kubera urumva hariho amategeko ubone nyene n'isi ngira izi abantu bari bo bose badashobora kuza barafyina atako. Mugani bije kw'idini y'abasenga Imana, abakristo, uko nuko usanga hari ibintu vyinshi abantu bari bo bose, cane cane abantu bari hejuru, abo tuvuga ngo ati n'aba celebrities, kugira nivyo babikora. Urumva n'umuperezida yariho, abantu barabizi bija kuba uko nuko barafyinatako kw'ijambo ry'Imana, barafyinatako ku bintu vy'Imana. Urumva ni ibintu bisanzwe umenga, mugana aho ukuri kuri kuzoshigwa. Rero barabikinye ivyo bintu. Iyi video yerekana abantu batandukanye, mugani cane cane ico ndabonye ni ba bantu bigira abagabo, bamwe bigira abagore, abo abagore bigira abagabo, bakambara ukuntu nyene ibintu vya shetani, jewe sinzi, bakambara uko, hanyuma bakagenda kuba barafyina uko nuko. Rero ivyo bintu bariko barafyina, hari video ndigeze gukora ijanye n'ivyo bintu, ugomba kubimenya cane cane kubera ubu ndibaza biri mu bihugu vyose, mugani biratandukanye. Rero uze kuraba iyo video, ndaza kuyishira ngaho muri link, aho ndayishire ngaha, aho uraza kuyiraba, hanyuma uca ugaruka kwiyi aho umariye, hanyuma ugende kuyiraba. Byose ni sawa. Rero gufyina kwabo, bibaza ngo ati abantu ntibaza kubibona. Babigira ivyo bintu gusa bibaza ngo ati abantu ntibaza kubibona. Natwe twabibonye, isi yose yabibonye. Rero ivyo bintu baza baragira, baza barakina, bafyina ku Mana uko nuko, ni ibintu vyerekana aho bishobora gushira ahabona ukuri aho kuri. Bone bibaza bariko barafyina, bariko baramakinga, bariko baragira ante, bariko baratwenga, bariko baragira ante, ivyo bagira vyose, ab'Imana baramenya ivyo bintu ivyo ari vyo. Ababikwirikira baramenya ibintu ivyo ari vyo, barashobora kubitahura. Bose bibaza ngo ati bariko baratwenga. Oya, burya si abantu bose batwenga kwa birya bintu. Barabibaza ngo abantu bose babibonye nk'ibintu bimeze uko, mugani si ibintu bimeze uko. Ariko kuba babigize uko nuko, urumva n'ibintu bivuga ko ku gihugu ni ku bantu bo mw'ico gihugu, aho n'abantu uko nuko, kubera ibintu byose bagomba gushira imbere, aho bagomba ko abantu babona, babishira mu bintu biba binini. Ni nkuko basi umupira w'isi yose woba, ukazosanga hariho kandi kantu bakoze nyene ko gufyina, bafyinata ko bafyinata kw'ijambo ry'Imana uko nuko uko nyene, ukibaza ngo ati ni ibintu bisanzwe, naho ni ibintu baba bariko baratwereka bone nyene bazi impamvu, aho imvo zabo bariko barabitwereka. Rero ibintu vyatangaje abantu benshi, mugabo ntibikwiye kudutangaza, kubera n'ubundi baracagira n'ibindi bintu bisumba ibi. Rero wewe ukwiye kuza gusura, urabona, umenya, ukurikira ukuri aho kuri, hanyuma ukiha amahoro, kubera nta na kimwe n'ubundi ushobora kugira nyene, nta na kimwe. N'ibintu nyene bijejwe n'abantu utazi, birimwo abantu utazi. Urumva babipanze, barashobora kubesha ngo ati ngo ubone ngo imvo yo kubikora ngo si kugira ngo tugire intuze ya tube turamakinga ngo irya ntuze ya irya ngaburo ya nyuma ya Yesu uko nuko, ni ibintu bisanzwe twabibonye. Ni ukubesha, ni kuba barabesha abantu. Bone barazi ibyo bakoze, barazi n'impamvu babikoze. Ego, utabibonye uravyumvise. Hanyuma akavideo karaka, ntibibagire kugira like, subscribe, share. Mugenzi wawe nawe nyine ashobore kumenya ukuri aho kuri, ashobore kumenya ivyabaye muri Paris. Yeah, tuzosubira kubana niyo twabonana. Peace.